Un nu traft daut de latste Bootschoft von onse Series aun Mea von Jesus. Un wie han, soo aus Christen, ha wie een Gloowen aun daut, waut Jesus jedonen haft fa ons, soo daut wie jerat sent. Derch Jesus Christus siene Oabeit opp däm Kjriez un siene Oppstonunk vom Doot ha wie eewjet Läwen. Oba daut es nich daut gaunze Poat von waut daut meent, om een Christ sennen. Wie aus Christen sellen un kjennen deepa un deepa wausen en Jemeenschoft un Vehältnis met Jesus Christus. Jesus lieet ons en Johanes Kapitel 17, dredde Varsch. Hee lieet ons, waut eewjet Läwen es. Un wan hee doa räden deed, hee sajcht nich, eewjet Läwen es em Himmel opp Golt sitten. Hee sajcht nich en de Varsch, eewjet Läwen es met de Enjel toop sinjen. Waut sajcht hee doa? Eewjet Läwen es dit, daut dee die kjanen, Gott, un dän eensjen Sän, dee du jeschekjt hast. Eewjet Läwen es Jesus Christus bäta lieren kjanen. Eewjet Läwen es mea von Jesus kjrieen. Soo, en dise korte Series ha wie jeseenen, waut kjenn wie aus Christen doonen, waut veleicht een kjlien bät butajeweenlich es, ooda veleicht jeweenlich en ons Läwen, soo daut wie mea von Jesus kjrieen. Un ekj jleew, vondoag woa ekj aun een Thema räden, waut nich sea väl von ons han de gaunze Bootschoft von jehieet. Un daut es Fausten. Fausten es foaken vebungen met, un jie woaren seenen, de Thema fa vondoag es Fausten un Hanjäwen. Jesus roopt ons, toom no am komen. Wie sellen nich bloos onsen Poat von ons Hoat no am jäwen. Wie sellen ons gaunzet Läwen to am jäwen. Jesus lieet ons, wäa nich sien Kjriez oppnämen deit, to mie nofoljen, es daut Gottes Rikj nich wieet. Soo, daut es wichtich, daut wie hanjejäwne Nofolja von Christus sent. Een grootet Poat, un dit es uk eene Lia, wua ekj väl jelieet hab, un ekj, wan ekj daut jeeeft hab, hab ekj jeseenen, waut fa Wunda Gott en mien Läwen deit. Un doawäajen well ekj waut metdeelen, waut de Bibel lieren deit von Fausten. Waut es Fausten? Fausten es irjentwaut friewellich oppjäwen fa eene Tiet, soo daut wie kjennen von Gott hieren un ons hanjäwen fa sienen Wellen. Soo daut es, daut ieeschte Poat, daut es irjentwaut friewellich oppjäwen. Un wan wie von Fausten räden, dan wie räden nich von Sind oppjäwen. Daut es irjentwaut, waut apoat. Fausten es irjentwaut, waut wie Rajcht han, soo to sajen, un daut waut Goodet es, daut friewellich oppjäwen, soo daut wie kjennen mea Tiet fa Jebäd un mea Tiet fa Gott siene Stemm hieren. Eene Varsch, waut foaken woat, jo, Varschen, waut foaken woaren jebrukt von Fausten räden, es en Matäus Kapitel 4, 1 bat 4. Daut sajcht es dit, un hee rät von Jesus, wan hee fausten deed. Dan wort Jesus vom Jeist en de Wiltnis nenjebrocht, om doa vom beesen Fient vesocht to woaren. Un aus hee 40 Doag, Dach un Nacht jefaust haud, hungad am. Dan kjeem de Vesäkja no am un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan vebeed dise Steena, daut dee Broot woaren. Dan sajcht Jesus dise Wieed. Jesus auntwuad: Daut steit jeschräwen: De Mensch läft nich bloos von Broot, oba von de aule Wieed, dee Gott jerät haft. Wan Christen fausten un äa Kjarpa een Velangen haft fa daut Äten, waut see jeweenlich äten, oba sikj friewellich wälen, sikj trigj to hoolen von daut Äten, dän Hunga es een Nobedenkj von de Woarheit, waut Jesus hia sajen deed. Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Soo es wichtich, daut wie lieren, daut, waut wie met ons Kjarpa doonen, daut es nich daut eensje. Un daut selwje Wajch, daut wie ons Kjarpa oppfeeden doonen, sell wie ons Jeist un onse Seel uk feeden, daut ons Jeist uk stoakj un jesunt es. Wan wie de Bibel läsen, dan sent een poa Sorten Fausten. Un en daut Oole Tastament seenen wie foaken daut, wan de Israeliten fausten deeden, daut wia foaken vebungen von de Tiet, wua see Buße deeden un sikj trigjjäwen deeden to Gott. Een Varsch, wua wie dit seenen doonen, es en Joel, Kapitel 2, de 12. Varsch. Soo Joel, Kapitel 2, de 12. Varsch. Daut sajcht es dit: "Nu kjenn jie noch trigjkomen." Soo, Gott roopt de Israeliten trigj to sikj selfst. See sellen trigjkomen, see sellen Buße doonen, see sellen omkjieren un trigj to Gott komen. "Jäft mie jun gaunzet Hoat, hielt un lot june Sinden leet sennen. Un fangt aun to fausten." Soo Gott velangt daut von de Israeliten hia, un ekj jleew, daut es een goodet Dinkj, daut wie daut uk uteewen doonen. Wan wie eene Tiet derchgonen un Gott ons daut besonda wiesen deit, wua wie kort komen doonen, een Wajch, wua wie jehuarsom sent, een Wajch, wua wie Gott wiesen doonen, daut wie daut nofoljen wellen, waut hee fa ons haft, es daut wie fausten. Wie seenen dit äwa un äwa em Oolen Tastament, daut wan de Israeliten trigjkjeemen to Gott, see neemen Tiet un see fausten. Wie seenen uk, daut David faust, wan hee utjefungen wia en siene Sind. En 2. Samuel Kapitel 12 läs wie, woo sien Sän, wäm hee doa met Bathsheba haud, disen Sän, dee wort krank. David sach sikj, wäa hee wia, hee kjrieech sikj selfst to seenen. Un dan faust hee ver Gott. Hee deed Buße, hee stunt daut too, daut hee een Sinda wia, un faust hee ver Gott wäajen siene Sind. En daut Niee Tastament seenen wie, daut Menschen deeden uk fausten. Wie seenen en Lukas Kapitel 2, daut Anna faust. Un Anna wia eene, daut sajcht, wia een Profeet, waut em Tempel wia. Un see wia waut ella, daut sajcht, jieda Dach deed see Gott aunbäden met Fausten. Soo es interessaunt, woo wie seenen, un Anna wort huach aunjeseenen, soo aus een Biespel von de Persoon, waut hanjejäft wia to Gott. Wie seenen, daut Jesus Christus deed fausten. Un de Varsch, waut wie hia groot läsen deeden, wia, räd von Matäus Kapitel 4. Wie seenen uk en Aposteljeschicht Kapitel 14, 23, daut wan doa eene groote Entscheidunk fäld en de Kjoakj, daut de Leidasch en de Kjoakj, dee saten sikj opp eene Tiet apoat fa Fausten. Aposteljeschicht Kapitel 14, 23 sajcht et dit: Un aus see en aule Jemeent Eltestasch aunjestalt hauden, un en Fausten äwa an jebät hauden, befoolen see an dän Harn aun, aun dän see jleewden. Soo, wie seenen en daut Niee Tastament, daut wan doa eene groote Entscheidunk fäld, daut see deeden fausten. Wie seenen uk en de Bibel, un woo wie daut bejäajnen doonen, daut doa sent veleicht een poa Sorten von Fausten. Daut jratste es, daut wie wudden ons trigjhoolen von irjent een Äten äten. Un dit es jeweenlich, wan Menschen von Fausten räden, see räden von nich äten. Dit es foaken vebungen met bloos Wota drinkjen ooda irjent waut drinkjen, waut jesunt es, oba nuscht äten, waut solid es, soo to sajen. Wie seenen uk, daut doa sent Menschen, waut fausten, nich von aule Äten, oba von veschiedne Äten. Wie seenen dit en Daniel. Wan Daniel fausten deed, hee eet jeweenlich Äten von Goaden, oba doa wia seete un Äten, waut sea fatich wia, soo to sajen. Hee saut enne Tiet apoat, daut hee bloos simpel Äten äten deed, wan hee fausten deed. Un väle von junt sent bekaunt met de Katholiken, woo see Lent fieren doonen. Un dee waut et sea iernst nämen doonen, wan see en Lenttiet sent, see nämen jewesse Tiet un see sajen veschiedne Dinja auf. Veleicht es daut fa dee 40 Doag nuscht Seetet äten. Ooda, ekj weet, een poa von junt han veleicht, dit woat sea schwoa sennen von junt, waut Soda aufsajen, ooda veleicht Coca-Cola aufsajen fa 40 Doag. Daut woat Poat sennen von Fausten. Irjent waut friewellich aufsajen, waut wie jeweenlich wudden han. Wie weeten uk en 1. Korinta Kapitel 7, daut Jeschlajchtsvekjia tweschen Maun un Fru, doa wieren Christen, waut daut uk von daut fausten deeden. Un wie läsen daut en 1. Korinta Kapitel 7. Oba ekj jleew, doa sent twee Dinja fa ons, wua äwa wie fausten kjennen, waut fa ons paussent es un daut dee daut nich en de Bibel hauden. Daut es von Social Media. Ekj jleew, daut es sea jesunt fa ons, wan wie noch mol Tiet nämen doonen un wie sajen ons Phone auf, wie sajen ons YouTube auf, wie sajen ons Facebook auf un soo wieda. Soo daut wie kjennen eene Tiet nämen, daut wie apoat sent von daut, waut ons Jedanken soo drock moaken deit, daut wie bäta hieren kjennen von Gott. Jie weeten daut veleicht, daut een poa Wäakj trigj neem ekj dree Doag, daut es Poat von de Bibelschool, waut ekj derchgonen doo, de Klauss, waut ekj nämen doo. Wie musten dree Doag apoat setten, daut ekj gaunz auleen wia, toom bäden un de Bibel studieren. Doa wieren jewesse Dinja, waut ekj äwen sull. Un eent von de Dinja, waut ekj deed, es, ekj deed fausten von mien Phone brucken. Un weet jie, wan jie daut wudden uk äwen, jie wudden daut utfinjen, daut es sea, sea schwoa fa mieeschte Menschen vondoag dän Dach daut Phone auftosajen. Wäajen wie han ons soo drock en Jedanken. Wan wie ons Phone aufsajen doonen, veleicht 1 ooda 2 Minuten, daut es okay. Oba dan boolt, dan jankat ons wada daut Phone ut de Fupp to nämen. Veleicht waut Games spälen, veleicht waut kjikjen, veleicht irjent waut noseenen. Wäajen wie han ons soo daut aunjewant. Un daut es goot fa ons, ons Phone ooda aundre Dinja aufsajen. Daut es noch een Dinkj, waut Menschen von fausten doonen, es irjent waut Entertainment. Wua wie seenen, Christen, see seenen, daut see han veleicht 1 ooda 2 ooda 3 Stunden, wua see TV kjikjen doonen, jieda Owent. Un fa eene jewesse Tiet es daut veleicht jesunt, friewellich daut auftosajen, soo daut de Tiet kaun jebrukt, toom Gott sien Wuat studieren un bäden. Doa sent jewesse Wäaj, wua äwa Christen un von waut Christen fausten kjennen. Un ekj jleew, dit es jesunt, toom ons halpen, jiedet Mol daut, waut wie aufjesajcht han, un wie een Velangen fa daut han, wie halpen ons denkjen. Un krakjt soone Wajch aus ekj een Hunga un een Velangen hab fa daut, waut ekj nu nich woa nämen. Wie sellen een Velangen un Hunga han fa Jesus. Wie sellen mea von Jesus wellen. Un et es goot, wan wie ons daut aunwanen doonen, nä to sajen. Ekj jleew, dit es een Dinkj, wua äwa Christen, un besonda hia en North America, en Canada, States, wua emma, een bät eene schwoare Tiet met han. Wie weeten sea goot, daut daut Schlajchte, daut Beese, daut Sind, sell wie aufsajen. Un de Bibel lieet daut sea kloa. Wie kjennen nich en goode Jemeenschoft sennen met Gott, onen daut wie Sind aufsajen. Oba ekj jleew, daut es noch mol wichtich, daut wie daut Goode aufsajen, soo daut wie daut Baste bejäajnen. Daut es noch mol wichtich, daut daut, waut goot es, nuscht met oajch es, daut wie daut apoat saten doonen, daut wie ons gaunz hanjäwen to Gott, daut wie mea von Gott kjrieen. Un ekj jleew daut vollstendich un gaunz von Hoaten, daut wan wie aus Christen wudden daut foakna doonen, fausten un wua emma de Wajch, daut wie wudden mea hanjejäwne Nofolja sennen, wie wudden jratre un jratre Wunda seenen en ons Läwen. Ekj jleew foaken, wie han nich Siech en ons Läwen. Christen, dee waundlen, dee kjamfen met dise Dinja. Un de Uasoak doafäa es dit: Wie moaken bloos met, soo väl aus daut fälen deit, daut wie noch een Christ sent. Wie sent foaken nich wellich, daut opptojäwen, daut waut em Stich stonen deit, daut wie deepa kjennen gonen met Jesus. Un daut es mien Velangen fa ons vondoag. Nich daut wie ons Schaund aunnämen doonen, met wua wie sent. Daut wie ons schämen doonen, met wua onse Jemeenschoft met Gott es. Oba daut wie sieekjen fa Wäaj, woo wie mea von Jesus kjennen kjrieen. Wie deepa kjennen gonen. Wie Jesus bäta lieren kjanen kjennen, un noch mol fält daut, daut wie daut Goodet aufseien doonen, soo daut wie daut Baste kjennen aunnämen. Fausten nemt uk veschiedne Tieden. Un wan wie wudden kjennen sajen, wie wudden veleicht fa eene korte Tiet fausten. Un wan wie von Äten räden, daut meent veleicht eene Moltiet aufseien. Wan wie sajen, jeweenlich, dan wudd wie mondags zemorjes Freestikj äten. Un wie wudden sajen to Gott, disen Mondach woa ekj Freestikj aufseien, soo daut ekj kaun Bibel läsen un von die hieren. Aundre Wajch es, wie stalen ons Läwen veleicht een kjlien bät aundasch aun. En Enjelsch saj wie intermittent fasting. Fasting, daut meent daut en jieda Dach waut wie haben, wie doonen bloos eent ooda twee Moltieden dän Dach äten fa eene Tiet. Soo daut wie kjennen, wan wie nich äten doonen, daut wie kjennen ons jäwen to Gott, daut hee to ons räden kaun. Dan see wie uk, daut Fausten kaun een kjlien bät lenja nämen. Dit es veleicht irjent een Fausten von Äten ooda irjent waut aundret, waut lenja aus 3 Doag es. Un ekj hab dit Joa, aum Aunfangsjoa, daut ekj fa, ekj jleew, daut wia 10 Doag, wua ekj fausten deed von Äten. Un daut wia interessaunt, un doa wieren jewesse Dinja, un ekj woa veleicht noch een bät mea von daut räden, waut Gott mie openboaren deed en miene Faustentiet. Oba ekj funk daut interessaunt, de ieeschte 3 Doag, dee wieren sea, sea schwoa. Mien Kjarpa, dee velangd daut Äten. Oba no de 3 Doag, dan wia daut leichta, un ekj kunn utfinjen, daut miene Jedanken, dee wieren kloara, un ekj feeld mie bäta, aus ekj deed ver däm, daut ekj fausten deed. Soo, wie wudden kjennen sajen, lenja aus 3 Doag, veleicht bat 10 Doag, 2 Doag, ooda 2 Wäakj ooda lenja, un dan, wie seenen en de Bibel 40 Doag, wua Menschen fausten doonen onen Äten. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wan wie feelen jeleit von Gott, daut wie von Äten soo lang fausten wudden, daut wie wudden ieescht met een Dokta räden, besonda wan irjent eene Krankheit doa sent, soo aus Zocka ooda irjent eene aundre Krankheit. Daut wie, ons Kjarpa jesunt jenuach es, daut wie daut kjennen. Daut es interessaunt, daut waut ekj lieed von miene 10 Doag, wua ekj nich äten deed. Un doa wieren, ekj haud daut nostudieet lota uk. Un daut wia waut em Kjarpa passieren deit, un dit es nich en de Bibel, dit es waut ekj jelieet hab von daut Studieren un daut waut Doktasch hia jeschräwen haben, studieet. Daut es interessaunt, woo een Kjarpa schaufen deit. Ons Kjarpa es foaken drock, es emma drock met daut Äten vedeiwen un daut Äten, daut wie Energie haben. No 3 Doag hieet de Kjarpa opp met daut Äten veoabeiden un fangt aun sikj selfst to oabeiden. No 3 Doag, daut Energie waut jinkj om daut Äten veoabeiden, jeit om daut Kjarpa heelen. Un wan wie fausten doonen, daut es foaken woo ons Kjarpa sikj selfst heelen kaun. Daut es uk eene Tiet, wua aus Poat von daut ons Kjarpa sikj heelen deit, aules waut wie ons Kjarpa oppjeschauft haben, Jeft un aundre onjesunde Dinja, daut ons Kjarpa kaun dee Dinja mol rut moaken. Un dan een grootet Poat, ekj jleew von een poa von ons sent veleicht een kjlien bät runt un jesunt, daut wie een kjlien bät Jewicht aufnämen kjennen. Doa sent väle Dinja, wuaäwa daut physisch goot es fa ons, wan wie fausten. Oba ekj jleew, daut jratste Benefit un daut baste Dinkj von Fausten es, waut en ons jeistlich passieren deit. Fausten es een Wajch, wuaderch wie ons hanjäwen kjennen to Gott. Daut es, wuaderch wie ons Fleesch aufseien, onse Velangen, waut wie haben, aufseien, soo daut wie kjennen onsen Ziel aun Jesus stalen. De Bibel lieet ons sea kloa, daut wie sellen hanjejäwne Nofolja Christus sennen. Jakobus Kapitel 4, 7 bat 8 lieet et soo: Aulsoo, unjastalt junt Gott, stalt junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen. Nodat junt no Gott, dan woat hee uk dicht no junt komen. Jie Sinda, reinicht june Henj. Un jie, dee noch opp twee Sieden stonen, moakt june Hoaten rein. Daut sajcht hia, nodat junt no Gott. Un woo doo wie daut? Wie seenen daut en de 7. Varsch, daut wie unjastalen ons unja Gott. Wie sent Gott unjadon. Un dan wada en Filippa läs wie daut, un hia rät hee von de faulsche Profeeten, de Lierasch, waut de Kjoakjen proowen to veleiden. Hee rät sea hunjsch jäajen dee, oba wie seenen een Tieekjen von Christen, waut noch nich oppjewossen sent en dän Harn. Filippa Kapitel 3, 18 bat 19 lieet et soo dit: Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht un saj daut nu noch eemol met Tronen. Väle läwen soo, aus wan see de Fiend von Christus sien Kjriez sent. Äa Enj woat de Vedaumnis sennen. Nu kjikj mol, waut hee hia sajen deit. Wiels äa Buck es äa Gott. See sent stolt met daut, wuamet see sikj schämen sullen, un see veschaften sikj met Dinja, dee de beese Welt jehieren. Hee sajcht hia, eent von de Dinja, wua dise faulsche Liera woaren en Enj brinjen, es daut äa Gott es äa Buck. Un wie wudden sajen, ons Buck es fein, ons Buck es goot. Oba en krakjt soone Wajch es aundre Dinja kjennen Gott woaren to ons, wan dee hecha sent aus daut, waut Gott von ons well, dan es daut een Aufgott, daut sent Aufjetta. Un ekj jleew, daut es goot fa ons Christen, daut wie lieren, ons Buck auftosajen, soo daut wie kjennen Jo sajen to Gott. En 1. Korinta Kapitel 9, 24 bat 27 lieet et soo dit: Weet jie nich, daut dee, dee en de Wad rannen, aule rannen, oba mau eena jewent dän Pries? Rant soo, daut jie dän kjrieen. Wäa en eenen Race rant, lat aules aundre besied, rant doano, daut en eenen Krauns to kjrieen, dee doch nich blift. Oba wie doonen daut, om onsen Kroon to kjrieen, dee eewich blift. Doawäajen ran ekj nich aus eena, dee nich weet, wua hee han well. Ekj kjamf un nich met de Fust, om Lajcha en de Loft to schlonen. Ekj bewinj mienen Kjarpa, daut dee mie jehorcht, daut ekj nich aundre prädjen doo un mie selfst, un selfst nich to brucken sie. De latste Varsch hia, ekj bewinj mienen Kjarpa, daut dee mie jehorcht. Sent wie Christen, waut onsen ieejnen Kjarpa kjennen beharschen? Wiels hia es daut Dinkj, wuarom daut wichtich es. Wan wie kjennen ons Kjarpa beharschen met waut goot es, dan woa wie lieren, woo om ons Kjarpa beharschen met waut schlajcht es. Daut es, wan wie daut hanjäwen doonen, daut waut goot en ons Läwen es, un daut no Gott jejäft woat, soo aus een läwendjet Opfa, dan woat Gott, ekj jleew, ons iernstlich säajnen. Een Dinkj, waut ekj beläft hab en mien ieejnet Läwen. Un daut es, wan ekj jefaust hab. Doa sent Tieden, wua ekj jefaust hab fa een Dach, eene Zemorjes. Sent Tieden, wua ekj jefaust hab von veschiedne Dinja. Oba ekj well junt bloos een kjlien bät vetalen von een Wunda, waut Gott jedonen haft dit Joa en mien Läwen. En de 10 Doag de Faust, waut ekj derchjinkj. Un ekj well sajen, dit es miene Jeschicht. Ekj well junt nuscht aunbeeden un junt waut vespräakjen, waut Gott woat en jun Läwen doonen. Oba een Dinkj well ekj junt Moot met moaken. Un daut es, jäft junt gaunz han to daut, waut Gott junt toroopen deit. Ekj jleew, daut wia en Januoa, dan sad ekj 10 Doag apoat von Fausten. Un en dee 10 Doag drunk ekj weinich waut buta Wota. Un ver däm leet Gott mie seenen, doa wieren Dinja en mien Fleesch, waut ekj noch nich äwaharschen kunn. Un eent von de Dinja es, woo väl ekj äten doo. Un jie weeten aule, ekj sie nich von de kjlanste Mensch. Un mie, ekj weet, daut mie fält nich soo väl Äten aus aundre Menschen deit. Un ekj hab noch eene schwoare Tiet, nä to sajen, wan aundre Menschen daut kjennen, ekj nich kaun. Un daut wia een Dinkj, waut Gott mie wiesen deed. Noch een Dinkj, waut Gott mie wiesen deed, es daut ekj hab miene Jedanken too drock jemoakt met jewesse Dinja. Un soo aus Poat von daut hanjäwen to Gott, Gott roopt mie fa 10 Doag en Faust. Un daut wia sea interessaunt, waut Gott deed. Ekj kaun daut veleicht nich erkjläaren met Wieed, oba Gott sien Jäajenwuat es met mie. Wie wudden sajen en Enjlisch, doa wia een Breakthrough. Gott kjeem derch un ekj hab am kunt lieren kjanen en een Wajch, waut ekj aul nich en Stoot hab kunt. Un ekj kaun nich Kredit nämen fa dit. Gott haft jeschauft. Un wada, doa wieren jewesse Dinja en mien Läwen, wua daut schwoa wia, wua daut Kaumf wia. Un met dise, doa wieren besonda dree Dinja, un ekj woa dee hia nich metdeelen, waut dee wieren. Oba doa wieren dree Städen, wua daut wia noch Faust. Un dee 10 Doag kjeem Gott derch un hee schauft en jieda dree Städen, daut doa Frieheit wia. Un waut von dise Dinja sent aul Joaren, wua äwa daut schwoa wia. Un soo aus ekj sajen doo, ekj saj dit nich soo, daut jie daut jleewen, wan ekj daut uk wudd doonen, dan wudd Gott dit fa mie doonen. Gott es nich eene Vending Machine, wua wie een poa Dolla nensaten un dan kjrieen wie ons Coca-Cola. Gott es eene Persoon. Oba ekj jleew daut iernst, un ekj hab daut selfst beläft, woo Gott tru es, wan siene Kjinja sikj gaunz hanjäwen doonen. Daut es wichtich, daut wie lieren, soo aus ekj aul sajen deed, daut Goodet aufsajen, soo daut wie kjennen daut Baste beläwen. Un weet jie, waut daut Baste es? Daut es en Gott sien Jäajenwuat sennen. Un daut eewje Läwen, waut ons vesproaken es en Jesus Christus, aul nu beläwen en Jemeenschoft haben met Jesus Christus. Daut es daut Baste. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie aus Christen lieren nä to sajen to Dinja, waut goot un rajcht sent, soo daut wie kjennen em Gloowen Gott wiesen, daut wie hanjejäft sent. Soo, woo kjenn wie fausten un bäden aus Christen? Wie seenen en de Bibel, doa sent jewesse Dinja, wuaräwa wie kjennen bäden. Ieeschtet es fa ons selfst. Wie seenen en de Bibel, daut Gott sien Plon fa ons es, daut Goodet un daut wie Jesus lieren kjanen. Wan wie fausten, wie moaken ons op, daut Gott kaun en perseenlichen, besondren Wajch to ons räden. Oba wie seenen uk en de Bibel, daut Moses un aundre fausten un aundre halwen. En 5. Mose Kapitel 9, 16 bat 20, seenen wie, daut Moses stunt aun en Jebäd fa de Israeliten. Un Poat von daut wia, daut hee faust fa de Israeliten. Un Gott erhieed daut Jebäd un hee schauft en de Israeliten. Doa sent Tieden, wan daut paussent es un wichtich es, daut Kjoakjenleidasch besondasch bäden un fausten fa äare Kjoakj. Un ekj jleew, daut väle von junt bäden uk fa Menschen, daut see woaren toom Gloowen komen. Hab jie mol äwa jedocht, daut Poat von daut Bäden kaun sennen, daut jie dan fausten aus Poat von jun Bäden? Daut Gott kaun no junt räden. Ekj well vondoag schluten met een kjlien bät eene Enlodunk uk. Wie seenen en de Bibel, woo wichtich un woo goot daut es, wan wie fausten. Un ekj well, wie gonen en de Oostren Tiet nenn, un Oostren es Ekj jleew, de Kalenda traft dän 9., ooda de Weekend anyways. Un ekj well daut vondoag opmoaken, wie woaren ons reed moaken, daut wie es besonda de dietsche Service eene Jeläajenheit haben, om waut 3 Doag apoat saten. Un wie woaren daut woat von dän 3. April bat dän 5. April sennen. Un wan jie interessieet sent, met mie toop dee 3 Doag fausten. Un daut brukt veleicht nich von Äten sennen, oba daut es wua ekj fausten woa. Wan jie wellen dee Tiet derchgonen met mie toop, ekj jleew, daut woat sea fein sennen, daut wie es enne Kjoakj daut doonen. Ekj woa noch mea von räden näakjsten Sindach, waut daut es, fausten met mie toop, oba wuarom ekj jleew, daut goot woat sennen, es daut ons Hoat woat op sennen un hanjejäft sennen, daut Gott ons besonda kaun to ons sikj openboaren äwa de Oostren Tiet. Soo, wan jie interessieet sent, met mie toop dee 3 Doag fausten, ekj wudd junt enloden, om daut met mie toop doonen. Wie wellen noch schluten em Jebäd. Jesus Christus, dankscheen fa dise Varschen, waut wie ieescht von räden deeden, woo du ons lieren deist, daut Menschen läwen nich bloos von Broot, oba von jieda Wuat, waut von Gott sien Mul komen deit. Un Jesus Christus, vondoag, ekj jleew, väle von ons seenen, wua wie noch nich gaunz vollkomen sent. Wie doonen foaken groot jenuach, daut wie daut Sind un daut Schlajchte aufsajen doonen, oba Gott, wie wellen mea von die. Un dit Thema von hanjejäft un Nofolja sennen es sea wichtich. Daut es waut wie ons, wie een Velangen haben. Un aus Poat von hanjejäft sennen, Gott, noch mol es daut paussent, daut wie fausten. Un Gott, ekj bäd, daut wie woaren Christen sennen, waut daut Goodet aufsajen kjennen. Un noch mol doonen, soo daut wie daut Baste kjennen beläwen. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.